Tallinna linnavalitsus võttis tänasel istungil vastu otsuse luua spetsiaalne linnapuhastusüksus, mis hakkab tegema vajalike töid ohutuma liiklemise tagamiseks ning on linna puhastamises vajalikuks lisajõuks. Kahjuks me peame tunnistama, et me ei ole alati teenuse kvaliteediga rahul ja me näeme, et ka teenuse maht peaks olema suurem. Rääkimata sellest, et peame olema alati valmis ka kriisideks, mis on seotud ka ilmaga. Mis on veel tähtis, et uus üksus ei ole mõeldud ainult üheks hooajaks, ehk siis talveks. Kindlasti see täiendav ressurss me saame kasutada aastaringselt. Tallinn suureneb, laieneb parkide, pinnad suurenevad me Lasnamäele. Järgmisel aastal avame suure pargi üle 20 hektari, siis avame järgmisel aastal kasepargi, süstapark läheb renoveerimisse, nii et meilt seda pargi pinda tuleb ja siis me saame seda hakata ise nagu puhastama ja haldama. Teine asi on see, et kommunaalameti õigemini Kadrioru pargiga liideti ka kalmistud ja kalmistute teede korras hoid, kalmistute valguse korras hoid, okste lõikamine, ühesõnaga seal on väga palju tööd, mis on tegemata aastaid olnud ja see üksus kindlasti aitab sellele kaasa. Millal selline üksus tööle peaks hakkama? No me loodame õigemini linnapea andis korralduse, et 1. jaanuarist peaks see valmis olema. See tähendab seda, et me peame muretsema 6 ühikut tehnikat, me peame varuma kloriide, me peame varuma graniitsõelmeid, peame inimesed selleks ajaks tööle võtma. Nii et aega on üsna vähe jäänud, aga ma usun, et me saame sellega hakkama. Üksus hakkab kuuluma keskkonna ja kommunaalameti hallatava Kadrioru park koosseisu. Loodava üksuse ülalpidamiskuludeks taotleb Tallinna keskkonna ja kommunaalamet 2021. aasta eelarvest 895 762 eurot.